Swi wena madala madyela swi bilile leswaku a hi fambeni hi ya xitolo hi ya silent police leswi mundzeku hi mu byelaka va nga tsemiwi hi muchini wa swizwa leswi kumaka le epara va hi nyika mati hi byala le ka tsama u nga hi tsan'wisi a mintirho a yi kumeki kwalomu ka manyendle lexi ndzi ku byelaka xona byela papa ya wena manyendle byela maxaka wa wena va khabini va malakatani va cimeli va cimolowani ni vasati va n'wina ni vahahani va n'wina mi nga va siyi hi la vutomi lomu ka manyendle yi kateka leswi va boxa mati mahuma yinwa xi nga hi feli yo khale leswi a mali ya ku haxa va ndzi nyikile ni mali ya ku nonoha hi ya swo khalele hi bya leswi hi leswi i vhinyo leyi yena ehodleni hi njakarhela leswi hi ta suka hi ya le kaya a hi swa ku eparami no fika laha iyo hi la mati la ni xikola lexi a xi kule a sekondari kambe ha yi lava. A koti kambika leyi yi nwa hi kuma kwala ni va hlayisa vapfhumba lava va chikeleko movha yi ya leyi yi chikeleko pra hi ku hi ka tirha ambe va va fambi kambe hi ya leyi hi ne hi gako hi ne hi gako a hi geni n'wekhe a ndzi siyangi wu siya laha ndzi va rivakelweke alakanyisanani a hi ku leswi mi ku ha mina ndzi siye ndzhaku a hi n'wekhe mi kona. A refresh kambe yali avalungu lava va mahazwo swinene a hi njakarheleni hodleni hi nga siyi siya pfumalawe eyo. Here they're all just symbolically digging the first little bits of the of where the drilling will be, just a symbolic type thing.